Noi de martzu duamillaedexiottu, saluri beni benius a Noas in Curtzu, allodu is novas de oi. Carbònia, unu fogu, fortzis po nexi de unu cortocircuito at isderrutu nontesta passada bona parti de una vetura chi fiat parchegiada in s'arruga Roma acanta de is scolas elementaris. A ndi donai avisu est stètiu genti chi bivit in is palatzus de fronti. Faciora de sa una e mesu de nontesta funt lòmpius is vìgilis de su fogu chi a pustis de nd'essi sturau su fogu ant bonificau s'àrea e averguau chi non ndi fessint elementus de fai pentzai a una cosa fata aposta. Perunu inditu e duncas su meri puru pentzat a unu guastu a is partis elètricas de su motore. Abarraus in Carbònia, su centru commerciali naturali est acanta de bessì a crau, a pustis de una filera de atòbius de s'amministratzioni comunali cun is professionistas, artigianus e commerciantis, a lestru in citadi nci at essi una aina po su svilupu econòmicu. Giòbia cuindixi de martzu chi 'enit, a is tresi de megama in sa sala polifuntzionali de Pratza Roma nci at essi un'atòbiu pùblicu po aparixai is ùrtimas cosas de importu de su Centru Commerciali Naturali de Carbònia. Is partidas ivas cun sei legali in Carbònia funt cumbidadas a si presentai a s'atòbiu e a s'iscrii a s'assòtziu nou. Pròpiu in s'atòbiu de giòbia cuindixi de martzu ant essi arrigotas Is cuotas, su dinai de iscritzioni, cent'eurus po dogna asienda, dinai chi at essi impreau po is spesas amministrativas e fiscalis po sa costitutzioni de s'assòtziu. Bugerru, a pròpiu unas cantu dis, po nexi de s'àcua abetada de tempus, sa mìgia de San Salvatore chi donat s'àcua a sa retza de Bugerru, imoi est trua a su puntu chi Abbanoa dda depia serrai. Is arrugas si fiat duncas girendi s'autobote ma su barrancu parit chi siat acabau e duncas totu at a depi torrai a sa normalidadi giai in sa dì di oi o a prus a trigariu sa dì de crasi. Sant'Uanni Suergiu, crasi, dexi martzu duamillaedexiottu, in s'aula consilari de via Roma, a is sesi de merì at essi presentau su libru de Antonella Serventi, Una giornata dall'aria antica. Cun su nòmini Attentati di Nassirya si contant is acadessimentus militaris intra su duamillaetresi e su duamillaesesi contra s'esèrcitu italianu in sa guerra in Iraq in cussa chi si tzerriara Operatzione Antica Babilonia. Medas is arregordus de cussus annus, ma calincuna cussa disi no arrinescit a ddus scaresci. Antonella Serrenti, autora de su libru Su doxi de Dogniassantu duamillaetresi, sa dì de s'atentau romanu, ddi teniat su fillu in sa citadi de Nassirya, sentidu e contus in s'òpira sua. Nd'ant a fueddai Elvira Usai, sìndigu de Sant'Uanni, Marco Zusa, vice sìndigu e assessori a sa cultura e Eleonora Carta de Fiera Igrèsias Off. Nuxis, atòbiu culturali in sa Biblioteca de Nuxis po martis trexi de martzu duamillaedexiottu a inghitzai de is sesi de merì. At a acontessi sa presentada de su libru Saludi e Trigu de Gerardu Piras. Carbònia est incarrerendi conca a sa serrada sa rassigna Sottosopra, l'arte in libertà controllata, promòvia de sa truma culturali de Liberi Pensatori cun s'agiudu de su Comunu de Carbònia. Sa mostra, inghitzada su cuindixi de mesi de idas passau, at fatu atobiai binti artistas de importu mannu chi ndi funt lòmpius fintzas de logu atesu. S'ùrtimu atòbiu at a inghitzai custu merì a is seti e at a serrai su bintitres de martzu chi 'enit. Is artistas ant a essi Silvano Caria, Gianni Lardieri, Marta Fontana e su tedescu Jürgen Block. Arremonaus a is bisitadoris ca sa mustra est in s'Italy Snack e Wine Bar de Viale Arsia. E serraus cun d'una noa de utilidadi, Sant'Antiogu, su voucher Io Studio est aparixau, si podint presentai is preguntas. Funt bursas de istùdiu po is studentis de is scolas secondàrias de segundu gradu, statalis e paritàrias po s'annu scolàsticu duamillaedexeseti duamillaedexiotu. Nci ant essi duxentus eurus po dònnia studenti de famìllias cun ISEE paris o prus bàsciu de Catòriximilasescentucincuanta eurus. Sa pregunta depit essi presentada intru de su trinta de martzu chi 'enit, is mòdulus s'agatant in su giassu de su Comunu. Custa fiat s'ùrtima noa po oi, noi de martzu duamillaedexiotu, chi si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.